Harjumuste vägi. Harjumused on sellised salapärased programmid meie sees, mis on sageli teadvustamata, aga just harjumused loovad meie elu. Harjumused loovad seisundeid. Harjumused on nagu sinu elu retsept. Kui sa teed kooki kogu aeg sama retsepti järgi, siis tuleb sama kook. Ja kui sa tahad muuta tulemust, sa tahad muuta oma elu maitset, siis tuleb komponente selles retseptis muuta, ehk siis harjumusi. Kõigepealt tuleb teadvustada oma harjumusi, et sa saaksid teada, millised on kahjustavad harjumused. Mis on see, mis ei lase sul saavutada soovitud tulemust? Ja siis need kahjustavad harjumused muuta väestavateks, positiivseteks, sellisteks harjumusteks, mis annavad sulle suurepärase tulemuse. Soovitan jällegi võtta ette tööraamat enesekasutusjuhend, harjumuste peatükk, ja kõigepealt hakata 7 päeva vältel oma harjumusi, just nimelt kahjustavaid harjumusi, üles leidma, teadvustama. Sest see on nii automaatne meie sees. Ja kui sa oled need kahjustavad harjumused üles leidnud, siis mõned on sellised, mida sa suudad automaatselt peatada. Aga mõned vajavad natukene rohkem tähelepanu ja fookust. Kirjuta need kahjustavad harjumused ümber väestavateks ja hakka peale. Hakka neid uusi positiivseid harjumusi järjest enam järjekindlalt sisse juurutama.